Tebda ass n letnin 4 unbir 2013 i tesdawit n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu yiwet temlilit tagraɣlant ɣef ubrid n lebni i d-tewwi ddewla tazzayrit deg wasmi i d-tekcem Fransa armi d asmi teffeɣ s lettifaqat n Evian deg useggas 1962. Timlilit-agi i d-thegga la faculté n tmusni n wemdan akk tmetti, neɣ les sciences humaines et sociales, ad d-awin deg-s awal azal n 25 iselmaden i d-yerzan i tesdawin n tmurt akk di berra-ines. Nesteqsa-d aselway n tesqamut i d-iheggan leqdic-agi, Mass Cafai Saɛid, ad s-id-nsel. L'objectif, يعني, essentiel de ce colloque هو, يعني, d'informer les Algériens en général. يعني, qu'est-ce que c'est un État algérien moderne ? Seg wasmi d-yekcem listiɛmar afransi ɣur-neɣ, yeɛni, ur nesɛi ara lemdafaɛ, ur nesɛi ara ayen yesɛa listiɛmar lfiransi imiren, bac ad t-nqawem s wayen nezmer, s wayen ilaqen, bac ad yuɣal ar tmurt-is, ar Lezzayer, ur nezmir ara, ɛla kulli ḥal, malgré, yeɛni, lmuqawamat, malgré lmuḥawalat i d-iqelɛen. هذه المحاولات اللي قلعت أولا من المؤسسات الثقافية الجزائرية. Mass Cafai Saɛid yessefhem-d akken tigrawliwin n Yezdariyen i d-yellan deg wasmi d-tekcem Fransa armi d aseggas n 1912, ssawḍent akken ad sen-d-llint tiwwura n tsertit. D ayen i ten-iwwin snulfan-d ikabaren anda qedcen s waṭas f izerfan izdayriyen uqbel ad d-lal l'OS neɣ l'organisation secrète. Yerna yenna-d akken l'organisation secrète d nettat i yellin abrid i tegrawla n 54 i ifuken s les accords d'Évian. Gar isaragen n temlilit-agi, yella-d wa d-yili wawal ɣef ddewla tazzayrit sɣur Ifriqiyen, lmeɛna n ddewla deg usenkar tanugit neɣ la conscience taɣelnawt, lmeɛna n ddewla deg iḍrisen neɣ le texte n tegrawla, le congrès n la Soummam d wayen d-yewwi i ddewla n Lezzayer. Ad d-nernu kan ad d-nini, timlilit-agi ad tettkemmil ɣef teɣzi n tlata wussan. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.